Bonjour les enfants. L'histoire de ce soir s'intitule La petite sirène de la rivière. Cette histoire, écrite et réalisée par le monde des enfants, va bientôt débuter. Alors, accroche-toi. Mais avant de commencer, je t'invite à t'abonner et à cliquer sur la petite cloche de notification afin de nous soutenir. Nous te remercions par avance et sans plus attendre, allons commencer cette histoire. Au cœur d'une rivière, où l'eau chantait en dansant sur les pierres, vivait une petite sirène nommée Lina. Avec ses écailles scintillantes comme des diamants sous le soleil, Lina rêvait d'aventures lointaines, au-delà des hautes montagnes qui embrassaient le ciel. Un matin, alors que le soleil jouait à cache-cache avec les nuages, Lina dit à sa maman, une sirène sage aux cheveux d'algues dorées. « Maman, je veux voir le monde. Les papillons m'ont raconté des histoires de terres vastes et merveilleuses. » Sa maman sourit doucement et répondit. « Oh, chère Lina, le monde est grand et plein de mystères. Mais n'oublie jamais que notre rivière est un trésor. » Mais Lina, avec un éclat d'étoiles dans les yeux, ne pouvait s'empêcher de rêver. « Mais maman, imagine les couleurs que je n'ai jamais vues et les chants des oiseaux étrangers. » « Ma petite perle, » rit sa maman. « Le monde est bien plus grand que notre rivière, mais n'oublie pas que chaque aventure commence par un rêve. Sois prudente, car les grandes aventures apportent les plus grandes leçons. » Et avec un cœur gonflé d'espoir et d'innombrables rêves, Lina imaginait les merveilles au-delà des montagnes, ignorant encore les précieuses leçons que l'aventure lui enseignerait. Dans la lumière douce de l'aube, la petite sirène convoqua une réunion au fond de la rivière. « Chers amis, » commença-t-elle, une lueur d'excitation dans les yeux. « Je désire explorer le monde au-delà de nos eaux. » Son ami, le Carassin, écarquilla les yeux. « Mais ces plantes de géants et de monstres là-haut !» s'exclame-t-il en faisant des bulles de surprise. « Oh, mais je sais !» répondit-elle en riant. « Mais pensez aux merveilles que je pourrais voir !» Le vieux crabe, sage et grisonnant, pinça l'air avec ses pinces. « Et qu'en est-il de ta famille, ma chère? Ne leur manqueras-tu pas ?» La petite sirène baissa les yeux, touchée. « Bien sûr, mais mon petit cœur est rempli d'un désir d'aventure. Je promets de revenir et de partager chaque histoire. » Les poissons chuchotèrent entre eux, leurs écailles scintillant sous les rayons du soleil qui perçaient l'eau. Finalement, le vieux sage crabe soupira. « Alors, va avec courage, petite exploratrice, mais n'oublie jamais le chemin du retour. » Avec un sourire et un battement de cœur plein d'espoir, la petite sirène prépara son départ. Son âme
vibrante d'anticipation pour les aventures à venir. Avec un frisson d'excitation, la petite sirène franchit les limites de sa rivière natale, s'aventurant dans un monde inconnu. « Oh, que c'est grand !» s'exclama-t-elle, ses yeux écarquillés devant tant de merveilles. Bientôt, elle rencontra un papillon aux ailes chatoyantes. « Bonjour, petite voyageuse. Où te mènent tes rêves aujourd'hui ?» gazouilla le papillon, dansant dans l'air. « Je veux voir le monde et découvrir ses secrets, » répondit-elle avec enthousiasme. Le papillon se mit à rire. « Alors suis-moi, mais attention à ne pas te garer. » Ensemble, ils découvrirent des fleurs au parfum enivrant et des arbres si hauts qu'ils semblaient toucher le ciel. À chaque nouvelle aventure, à chaque nouvelle découverte, la petite sirène riait, son cœur léger. Oh, ah! Pourtant, les défis ne manquèrent pas. Face à un ruisseau tumultueux, elle s'écria. « Oh là là! Comment vais-je traverser cela ?»« Avec un peu d'astuce et beaucoup de courage, » répondit le papillon. Et voilà que la petite sirène, en prenant son élan, bondit de pierre en pierre jusqu'à l'autre rive. « Waouh! J'ai réussi !» s'exclama-t-elle, plus fière que jamais. À travers chaque épreuve et découverte, la petite sirène apprit la valeur de l'aventure et la joie de voir le monde sous un nouveau jour. Alors que la petite sirène poursuivait son aventure, elle tomba sur un jardin oublié. Au milieu des herbes folles, une rose solitaire émergeait, fière et élégante. « Oh, bonjour Madame la Rose !» dit la petite sirène émerveillée. « Comment se fait-il que vous soyez si belle au milieu de cet abandon ?» La rose sourit doucement. « Ah, ma chère, c'est parce que je trouve de la joie dans la simplicité. La lumière du soleil et la caresse du vent sont mes trésors. » La sirène curieuse s'approcha. « Et ne vous sentez-vous pas seule ?»« Parfois, » admit la rose. « Mais chaque jour apporte son lot de visiteurs, des abeilles bourdonnantes aux oiseaux chanteurs. Et maintenant, toi, une petite sirène aventureuse. » La petite sirène rit. « Oh bah, vous savez, hein, je suis loin de chez moi et j'admire votre courage. » « Le courage, » répliqua la rose, « est de trouver sa place dans le monde, peu importe où l'on est planté, et de ne jamais oublier d'où l'on vient. » Touchée, la petite sirène promit de garder cette leçon dans son cœur. « Je vous remercie, Madame la Rose. Votre sagesse est aussi précieuse que votre beauté. » Avec un salut respectueux, elle continua son chemin, la tête pleine de rêves et le cœur empli de nouvelles sagesses. Après de nombreuses aventures,
la petite sirène sentit son cœur s'alourdir d'un doux mal du pays. Oh, comme ma rivière et ma famille. Oh, comme ma rivière et ma famille me manquent, murmura-t-elle sous le scintillement des étoiles. Un soir, alors qu'elle contemplait le reflet de la lune sur l'eau, une grenouille bondissante vint à sa rencontre. « Qu'as-tu donc, petite sirène? Tu sembles avoir avalé un nuage. » La petite sirène sourit à la drôle de description. « Je pense à mon foyer, cher ami. L'aventure est belle, mais mon cœur désire retourner à ce qui m'est familier. » « Alors, saute aussi haut que tu le peux et suis ton cœur. » Quoi, quoi, coassa la grenouille avec malice. Riant à cette pensée, la petite sirène prit une grande inspiration. « Oui, je suppose. Il est temps de rentrer. J'emporterai avec moi les histoires de ce voyage et le souvenir des amis rencontrés. » Avec une détermination renouvelée, elle entreprit son voyage de retour. Chaque coup de nageoire la rapprochait de la rivière qu'il avait vue grandir. Elle était impatiente de partager les leçons apprises et les rires échangés, sachant maintenant que le plus grand trésor était là, dans l'eau claire de son foyer. À son retour, la rivière accueillit la petite sirène dans un doux embrassement d'eau familière. « Ah, ma chère rivière, comme tu m'as manqué !» s'écria-t-elle, ses éclats de rire mêlés au clapotis de l'eau. La nouvelle de son retour se répandit comme des vagues, et bientôt, tous les habitants de la rivière vinrent l'accueillir. « Raconte-nous tout, petite aventurière. »« Oui, raconte-nous tout !» chantonnèrent les poissons, leurs nageoires frétillant d'impatience. Avec un sourire éclatant, elle partagea ses aventures, des jardins secrets aux rencontres magiques. Mais à chaque récit, elle concluait en disant ceci. « Pourtant, rien ne vaut la chaleur de notre rivière et le chant de nos amis. » Le vieux crabe, les yeux brillants de fierté, pince à l'air avec ses pinces. « Tu as parcouru un long chemin, ma chère, et tu as ramené avec toi la plus précieuse des sagesses, l'amour du foyer. » La petite sirène acquiesça, son cœur gonflé de joie. « L'aventure m'a enseigné beaucoup. Mais c'est ici, parmi vous, que réside ma plus grande aventure. » Et sous le scintillement des étoiles, entourée de l'amour de sa famille et de ses amis, que la petite sirène sut qu'elle avait trouvé le trésor le plus précieux. Le bonheur simple d'être chez soi.